Nadolig Llawen I chi gyd! Shwmai, fy rhain o oral maint sy'n yma. Dwi'n dymuno Nadolig Llawen I bawb yng Nghymru. Dwi'n dathlu gyda sioncon siocled. Fröhliche Weihnachten. Gleli ôl o godnw jar, Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda, o ynysoedd y FAROE, I fy nheulu a ffrindiau, yn enwedig fy mrawd Llawen a'i deulu, ac Aunty Meirwen a'i theulu yn Wrecsam, a pawb sy'n rynghofio o Lanfair Fechan a Bangor. Cofio'n gynnes, o'r wrtho fi, Gethin Wyn Roberts, rhwng wraig Judith ac y ddau hogiau Llawen Wyn a Mariws Wyn. С Новым годом и с Рождеством из России. Yn gyrru dymuniadau gorau am Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda I heulu yn ffrindiau ac I holl wrandawyr Radio Cymru o Rwsio. Cala Cristion yna I bawb o wrtha I gyda'n creu gwmwad GROEG a blwyddyn newydd dda I chi. Chronia Pola. Nadolig Llawen I chi gyd wrtha I yma yn Ffrainc. Je vous souhaite de très joyeuses fêtes. Yn arbennig I mam yn Aberystwyth ac I fy chwaer yng Nghaerdydd. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda oddi wrtha I Bethan a phawb yma yn Iwerddon, nolig honna, agos a flian fwy washer. Erisgol ydw I, a dwi'n dod o Mississippi, a dal yn byw yma. Dwi eisiau deud I pawb yn Gymru a dros y byd I gyd, Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda, yn yr iaith Chata y pobl brodorol yma yn Mississippi, nid ar hwyl y chydo na iwcba. Helo, Paul Davies yma, o'n reiddiol o Gorslas yn Cwmwyndraeth. Licen I ddymuno Nadolig Llawen i'n fam a dad, Elis a Gwenda Davies, a gweddill y teulu nôl gytre. Ar hyn o bryd yn byw yn y Ffindir yn Gwopio. Byddwn ni'n dathlu noswyl Nadolig fan hyn gyda gweddill y teulu a'n rhegion. A fel ni'n gweud fan hyn yn y Ffindir, hyfai o loa. Shwmai bawb, Oliver Llywel yn sy'n yma, a fi'n dod o Loegr yn wreiddiol o Swydd Efrog, a nawr fi'n byw yn yr Unol Daleithiau. Ac o'n I jyst yn mwyn dweud Nadolig Llawen I bawb yn Nghymru. Hwyl fawr te! Happy holidays o Philadelphia. Gwyliau hapus I chi be bynnag ydych chi ddathlu am blwyddyn newydd dda i'n heulu, i'n ffrindiau a phawb ledled y byd sy'n gwrando. Noswaith dda, Aled Roberts, criw o Gymru yn Melbourne, ac yma I ddymuno Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda gan bawb yn Melbourne. Dymuno Nadolig Llawen, dymuno Nadolig Llawen, dymuno